Umnumzana Mpendulo Nonkwelo Akakaxoli ncam nangona inkundla ephakamileyo yaseMthatha eMpuma Koloni imfumanise enetyala uYibanathi MacGyver Ndema lokubulala intombi yakhe ze wayingcwaba phantsi kwebhafu eGcuwa ngo-2019 kuba eyityhola ngokukrexeza. Isizathu sokungaxoli kwalo kaMpendulo ziingxelo ezingenasihlahla zokuba intombi yakhe yacima ityala lokuphathwa gadalala ngumyeni wakhe. Kulindeleke ukuba inkundla iwise isigwebo ngomhla wesibini ku-Okthobha. Yaye igunya abantu lezotshutshiso lithi lifunathiwe ngesigwebo sobomi entolongweni uNdema. Intombazana kamfi yasungula ingoma engokuphulukana nomama wayo ngendlela engenalusini. Utata kamfi uthi ifikelele kade ezindlebeni zakhe ukuba umntwana wakhe ubehleli ubomi bentshontsho emtshatweni phofu nezimangalo azifaka emapoliseni uNoluvuyo utyhola ngelithi zicinywe ngabo banenjongo ezithile. Isigqibo sejaji siyandenelisa kakhulu ngobungqina obuphambi kwayo, kodwa ubungqina obuphambi kwayo obunye babo buyamcaphukisa ngoba kuthiwa uNoluvuyo wadropha ii-charges zoba bethu indoda yakhe warhoxisa amatyala. Kwidocument endinayo uNoluvuyo wabhala idocument engancediswanga ngunontlalontle okanye i-psychologist. Emva ekhutshwa idocument umntanam yalahleka emva koko. Ummangalelwa kuvakala ukuba wabaleka apho inkaba yakhe ikhoyo emva kokunyamalala kukatata wakhe. Ngengwasekeguti ukoxa ethe aplayishile ibail 2021 uthe ngwasemdantsane kwa-10 akayimenshini ikeguti. Igunya abantu lezotshutshiso lithi kumatyala amahlanu atyatyekwe wona ukaNdema kukho nelokudelela ingalo yomthetho. Sambeka izityholo esokubulala, esokuphazamisana nokusebenza kobulungisa, nesokubetha ngenjongo zokulimaza. Okulandelayo ngoku xa siphinda sibuyele enkundleni kuba sibonise inkundla ukuba ubulungisa ukuthi yena lo kaNdema makaye yohlala entolongweni ubomi bakhe bonke. Nangona uMnumzana Nonkwelo onelisekile sisigqibo senkundla sokumfumanisa enetyala okaNdema, kodwa urhanela unyawo lwemfene emva kokuba owakwakhe nommangalelwa betyholwa ngokuthathela intombi yakhe i-inshorensi kwiinyanga ezimbalwa phambi kokuba abulawe. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguntsiki noyiya eMthatha.